بسر النبي وآل النبي وبركة جميع الأولياء الله تعالى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yang ulun muliakan dan ulun hormati guru-guru agama yang berhadir di tempat ini, wabil khusus Guru Darkuni. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat sidin dan hajat kita sabarataan. Dan Guru Arifin serta guru-guru yang lain yang ulun kada tahu jua nama sidin. Minta rela. Segala puji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana berkat limpahan rahmat, taufik, hidayah, dan inayahnya kita dapat berhadir di tempat ini menuntut ilmu dengan niatan menuntut ilmu, yaitu ibadah yang paling afdal setelah kefarduan lah, sembahyang fardu lah. Salawat dan salam tak lupa pula kita haturkan ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan berkat Rasulullah, Allah berikan kita agama yang benar dan dalam keadaan terang benderang. Sampai tiga. Asma Allah Al-Fattah nih lah. Yang ketiga itu adab yang dilaksanakan selesai berdoa. Selesai berdoa ada adabnya, yaitu jangan merasa dalam hati kita bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala lambat mengabulkan. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala yang lebih tahu apa keperluan kita, dan Allah tidak hanya menjanjikan mengabulkan doa, tidak menjanjikan segera kabul. Jadi jangan hendak menuntut, jar sidin lah, badadas kabul doa. Nah, karena yang Allah berikan kepada kita itu bukan apa yang kita pinta, tapi apa yang kita perlukan. Nah, jadi Allah memberikan kepada kita itu sesuai keperluan kita. Nah, jadi seandainya sabarataan manusia nih lah dikabulakan sabarataan doanya, bisa daur toh. Nah, daur dunia nih. Di sebelah rumah nih menyambati, berdoa langsung, "Ya Allah, gugurakannya di tatian nih." Wah. Itu, itu. Tapi untung tuh lah, nah, masing-masing lah. Dan orang-orang yang mustajab doa itu hatinya sudah beresih lah, kada hendak lagi apa orang lain tuh sakit. Nah, canya kawa orang tuh nyaman sabarataan. Nah, sidin haja nang manyandang, nah, itu orang-orang nang doanya mustajab tuh lah biasanya. Jadi jangan menuntut lah, cuman pasti dikabulakan lah. "Ud'uni astajib lakum." Ya Allah lah, berdoa, pintalah kepadaku, aku kabulakan. Nah, itu janji Allah Ta'ala tuh lah. Nah, janji Allah pasti dikabulakan, cuman kada mesti di dunia, bisa saja di akhirat kena. Nah, dan doa yang di akhirat ini yang hebat nih lah. Nah, nang nyaman tuh nang kita perluakan tuh. Apabila dikabulkan di akhirat, nah itu nang nampak banar kena lah. Alhamdulillah ya kabulnya di sini ja. Nah, itulah kada di dunia tuh, karena pahalanya ganal. Ad-du'a mukhul ibadah itulah. Nah, utaknya ibadah doa itu. Berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa doa kita pasti akan dikabulkan. Itulah garis besar adab-adab dalam berdoa agar doa kita dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membuka pintu-pintu rezeki dan perbendaharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala lainnya. Jadi adab nang penting tadi lah, sekira doa dikabulakan jangan menuntut badadas. Lah. "Man ista'jala bi syai'in qabla waqtih uqiba bihirmanih," jar. Nah, itu guru ulun tarancak nama ngoya tak. Jadi siapa yang menyegerakan sesuatu sebelum waktunya tiba, waktunya belum tiba lagi kita hendak badadas, itu uqiba bihirmanih, orang tuh bakalan dicegah daripada permintaannya tuh. Kada dapat. Nah, itulah kepaksaan. Nah. Ya Tuhan, ikam kah aku kah, terserah ku ai kalau jahan. Nah, itu. Nah, kita meminta dah. Tapi minta tuh jangan tanggung-tanggung tuh lah. Nah, jar Nabi, amun minta surga, mintalah Firdaus. Nah, Tampulu kita beisi Allah Ta'ala nang pemurah. Nah, tampulu tuh. Nah, minta banyaki mintanya. Dan apabila waktu kita berdoa itu dihitung ibadah tuh. Nah, dihitung ibadah minta tuh. Allah Ta'ala tuh paling suka kalau kita pintahi. Nah, tapi amun manusia, sekali masuk, "Assalamualaikum," apa sumbangan, bari. Nang kedua bebulik pulang orangnya. Kira-kira masih yang bari. Ketiga, nah, sudah pina geretik hati sudah. Nang keempat kali bisa bemamai. Ini haja nang minta. Nah, itulah. Nah, itulah manusia itulah. Nah, beda dengan Allah. Allah Ta'ala itu marah apabila kita kada meminta lawan sidin. Nah, tabaliklah. Dan baik sangka kepada Allah ni termasuk perkara yang luar biasa itulah. Khaslatani laisa fawqahuma syai'un minal khair, husnudzan billah wa husnudzan bi ibadillah. Nah, dua perkara nang kadada lagi di atas keduanya tu nang lebih baik. Artinya bagus banar sudah. Kebaikan banyak, cuman ini puncaknya, yaitu husnudzan billah, sangka baik dengan Allah. Nah, itu yang pertama, sangka baik lawan Allah. Apapun yang terjadi, sangka baik haja lawan Allah. Nah, biar dapat duit hari ini, sangka baik haja lawan Tuhan. Itu. Bulihi banyak misalnya, ya sangka baik lawan Tuhan, nyaman aja. Nah, giliran nang kada bulihi, nah, itu. Itulah sangka baik lawan Allah Ta'ala itu perkara yang luar biasa dianggap apa puncaknya kebaikan tuh. Wa husnudzan bi ibadillah, dan baik sangka lawan hamba-hambanya. Nah, lawan hamba Allah tuh baik sangka jua. Nah, jangan jahat sangka terus. Malam-malam datang orang nih, mendangar suara di higa rumah, di muka rumah tuh. Datang. Asa takutan sudah kalau pina maling ja atau perampok. Kada wani membukai. Kada wani sadanya. Baya subuhnya mendatangi orang nang malam tadi. "Kenapa ja guringin kah sudah malam tadi?" "Oh, ikam kah ja?" "Iih ja, aku handak matari nasi sup ja." Ha, kada dapat nasi sup gara-gara jahat sangka. Kemudian setelah kita berdoa dengan adab dan tata caranya, syarat agar dibukakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pintu rezeki, baru kita berusaha. Dan sebelum berusaha pun ada syarat-syarat yang harus kita kerjakan agar usaha kita diridai dan juga dibukakan pintu rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi berataan masing-masing ada syarat dan rukunnya. Tatinggal syaratnya kada kawa tuh lah, kada sempurna. Kaya bemasak tuh lah, ya sidin tuh. Nah, bemasak tuh, nasinya dibuat sudah. Nah, sabarataan lah, pamanasnya dicucuk, cuman mangatik kada ingat masak lah. Mangatik ke bawah tuh kada ingat pamanas. Nah, samalaman bangun subuh abut tuh mamai. Nah, nang laki kayapa kita puasa isuk ya. Nah. Mangatik banar ai kada ingat ya, syaratnya tuh ada tuh lah. Setiap usaha pun kaya itu jua lah, ada syarat-syarat dan rukunnya tuh. Diketahui, cuman minta pang dulu lah, nang bagusnya tuh minta tuh. Nah, pian amun kaya di Hadramaut tuh lah, pian buka toko, toko tuh, itu jam 9 ke atas. Pasar jam 9 ke atas tuh. Warung hanyar buka. Ha. Rupanya ibadah dulu lah itu sampai sembahyang duha tuh. Sesubuhanan nah minta lawan Tuhan dulu lah hanyar bagawi. Sampai zuhur tutup. Ayo berapa jam? Jam 9 zuhur tutup. 3 jam lah. Nah. Kaina kamarian biasa pulang satumat. Nah, magrib rapi. Ini di pasar pian lah. Di pasar nih. Orang adan itu sudah siap handak menutup toko berataan. Ayo, kada gagampangan tarim. Adan orang, ini pasar lain nang amun kita warung sabuah kada apa-apa. Pasar pian, orang adan sudah siap handak menutup, tinggal pelanggan nang sudah ada tah. Kita haja dilayani lagi. Tuntung itu tutupnya lagi ke masjidan berataan. Itu luar biasanya. Nah, pian amun orang waktu sembahyang duhur ke pasar, jangan harap betetamu tuka anu, tuku nang buka. Nah, itulah. Itu luar biasanya tuh. Nah, di sana mementingakan tuh lah, lawan antara magrib dengan isya kaya ini nah, ini waktu fadilah yang luar biasa. Bahkan sebagian ulama betakun lawan gurunya, "Guru, kayapa guru ulun nih puasa sunnah, puasa sunnah tapi kada kawa mahidupi antara magrib sampai isya nih kada kawa. Wiritan dah, handak makan kah, ngapa kah itu aur dah. Tapi amun ulun kada puasa kawa mahidupi antara magrib sampai ke isya nih. Yang mana yang bagusnya?" Ya gurunya bagus keduanya. Gawi keduanya. Kada kawa guru ai, salah satunya haja. Ya sidin hidupkan antara magrib lawan isya. Han. Ya lah, puasa sunnah padahal bagus sudah, tapi lebih anu lagi lah guru tuh menyuruh nih antara maghrib sampai isya. Alhamdulillah kita diberi Allah taufik hadir di majelis ilmu. Nah, itulah. Nah, termasuk waktu fadilah nih lah, waktu yang ganal. Lawan kita niatan menunggu sembahyang isya nih lah di sini. Itu. Orang yang menunggu sembahyang itu hukumnya sama sembahyang. Nah, jadi pian dudukan aja dihitung sembahyang. Malaikat kada katulisan tuh lah. Nah, sembahyang di lingkungan. Nah, tapi niat pang lah. Nah, niat kita menunggu sembahyang isya dah. Ya. Nya kalahnya kita lawan para wali itu di niat kebanyakannya. Nah, ibarat gawian tuh ya emang ibadah mereka tuh luar biasa, cuman di niat kebanyakannya kalah tuh lah. Nah, mereka tuh harta pekerjaan nang biasa itu niatnya pasti ibadah sudah. Makan gasan apa? Gasan mangkat ibadah. Nah, adalah kita babismillah gin kada aja han. Itulah. Kenapa kada babismillah? Nyaman makanannya, lalaparannya parut pulang. Nah, itu begencang-gencang makan pacah piring. Nah, itu. Ya Allah. Nya maamalakan tuh lah, maamalakan ilmu nang ada tuh. Nah, banyak kaya kita lah. Nah, ada aja tuh Allah beri ilmu sudah nang doa mendoa tuh, masuk WC napa, masuk rumah, keluar rumah apa, nah, handak guring, setelah guring apa doanya, sudah berataan tuh lah. Nah, tahu aja sudah. Nah, tinggal maamalakannya tuh. Man alima bima, apa itu, orang yang mengamalkan dengan ilmu yang inya ketahui, warasal ilma ma lam ya'lam lah, Allah beri warisan ilmu nang tidak inya ketahui, ya ilmu laduni tah. Nah, ilmu laduni diberi asal nang sudah ada tuh diamalkan. Nah. Ada beberapa tata cara yang harus diperbuat dalam berusaha, dan tata cara itu berbeda menurut pekerjaan apa yang kita usahakan. Ada yang menjadi petani, pegawai, buruh, dan lain-lainnya. Namun secara umum, sekurang-kurangnya adab dan syarat-syarat yang harus kita perhatikan antara lain adalah yang pertama tuh ilmu. Nyata mesti ilmu nih wajib. Pian handak bahuma ilmunya kadada, jadilah kira-kira. Nah, itu ibu-ibu tah. Nah, handak baulah wadai ilmunya kadada, jadi napa? Nah, handak baulah wadai nih, wadai pengantin ja. Diulah soalnya jadinya wadai untuk. Kadada ilmunya. Nah, itulah ilmu nih mesti sudah. Nah. Dan bidang masing-masing tah. Yang mana doktor ilmunya kedokteran, bubuhan doktor disuruh maulah bangunan rumah kaya apa? Kira-kira tah. Lawan nang kuli nang maangkut bangunan rumah disuruh menyuntik urang, takuciak sawa. Itulah, kadada ilmunya. Itulah. Jadi ilmu tuh penting lah, sesuai kebutuhan apa yang diperlukan. Nah, cuman yang paling penting tuh ilmu kewajiban lawan kita. Nah, lah ilmu-ilmu nang fardu ain dah dituntut. Nah, itu kadada apa itu, kadada toleransinya tuh lah, kaya sembahyang nih lah, aku kada memerlukan sembahyang, nah talalu am tuh. Tadi kan nuntut ilmu nang diperlukan ja, inya kada handak sembahyang kada dituntutnya, itu tetap ai berdosa tuh lah. Amun nang fardu ain tuh kadada toleransi tuh. Nah. Tapi amun masalah poro-poro tuh memang banyak khilafnya tuh lah. Seperti sembahyang subuh misalnya ada nang bakunut, ada nang kada. Jangan disalahkan nang kada bakunut tuh. Nah, ada aja tuh hadisnya jua yang bakunut jangan disalahkan jua. Nang tasalah tuh kada sembahyang subuh. Kada tatamu ulun dalilnya di kitab tuh sembahyang subuh gratis kada ada. Nah, gratis tuh parai tuh. Kada ada. Nah, amun masalah bakunut atau kada tuh ada aja tuh. Nya kebanyakan kadang-kadang kita kaya itu tuh lah, membahas nih lah masalah nang khilafiah sedikit. Nah, bertahlilan misalnya jua. Nah, mana ada zaman Nabi nang kaya itu, coba kekumpulan, nah, nang kaya itu dibahas. Nah, besalaman imbah sembahyang ya pian. Ya, besalaman imbah sembahyang mana dalilnya? Manakuni mana dalilnya? Nah, bewiritan ja mana dalilnya ja? Wah, apa jawaban pian? Memang kalau kita bukalah hadis-hadis tuh, yang kita ketemu itu hadisnya dhaif tuh lah, hadis lemah dah. Masalah salaman-salaman tuh. Nah, cuman amun dijawab pakai yang itu kita kalah. Nah, kita pakai akal ya dulu lah. Ini orang tuntung sembahyang membuka HP. Boleh lah membuka HP? Kayaknya boleh aja orang tuh. Nah, boleh aja kalau membuka HP aja. Mana dalilnya ja kita? Dalilnya membuka HP itu mana boleh imbah sembahyang? Bingung inya dibelikakan. Nah, artinya lah daripada memulai HP lebih baik dibawa bawiritan. Nah, inya bisa berpikir sorangan. Ih lah berarti tasalah itu ja. Nang memadahakan itu lah nang kada ada dalilnya tuh. Ya bisa ya berpikir lah, amun kawa dijawab lawan akal, lawan akal aja tuh. Imam yang ampat tuh sampai disalahkan. Ayo. Ngapain mau empat, kenapa jua jar maumpati nang buhan imam nang madhab ampat itu? Itu lain nabi, bisa haja tasalah. Gasan apa diumpati itu, ada haja Quran lawan hadis jar. Oh, Quran lawan hadis jar sidin. Kada gagampangan. Langsung di situ kada usah maambil. Oh ya kah jar gurunya lah. Ini ada murid nih batakun ka guru. Gampang ai guru tu. Bawa sidin batarmos kupi dah. Batarmos, surungi sidin. Tak sidin. Bukakan. Minum jar sidin. Bingung ai minum. Cangkirnya kadada. Tarmos ganalan. Papanasannya. Atau perlu ciratnya langsung tuh, cirat nang menjerang dah. Julung kanu inya. Suruh minum. Kada kawa aku maminum jar kaya ini jar. Nah, kada kawa kah jar. Nah, diambil, dilingirakan sidin di, nah, hanyar kawa maminum. Nah, jar sidin. Nang isi di cangkir tu balain kah lawan nang di cirat? Sama kalo? Sama. Kaitu jua Quran lawan hadis. Kita kada sanggup, sahapa utak kita, ilmu kita. Nah, kayapa buhan madhab ampat tu manyaring, manyalinakan. Kita kada kawa mahirup Quran lawan hadis tu, samantah-mantahnya kada kawa. Buhan madhab ampat tu nang manyaring hukum-hukum di Quran. Nah, tapi isinya sama lah. Sama nang hukum ampat kaya kupi tadi tah. Nah, lah itu, hebatnya ulama dahulu lah, langsung lawan praktiknya tah. Jadi tauling urang. Mun kita dalil mandalil haja, bagian itu hebat jua. Nah, itulah. Ya, alhamdulillah di sini nih orangnya para pencinta ilmu tuh lah, alhamdulillah. Mudahan terus menerus tuh sampai ke duriat. Nah, kita sabarataan orang-orang yang suka dengan ulama lah. Nah, hadir majelis ilmu nang bujur pang tuh lah. Nah, sama kaya guru kita sini lah. Nah, ujar guru sih nah, banu bapadah di sini, anu, kada kawa hadir aja. Anu, ada rapat, ya, ada rapat, nah, panggilan dari bupati kata dah. Mun kada salah dah lah mendengar. Nah, kada ingat lagi ulun. Ada urusan mendadak dah. Jadi gantiakan jar sidin. Nah. Padahal ulun asa kada nyaman jua manggantiakan lah. Urangnya anum haja lagi. Anum banar nih. Nang dipadahi nang tuha-tuha. Cuman ya karena disuruh tu lah. Mudah-mudahan barakatnya kita dapat lah. Barakat dari guru jua tuh. Petani, pegawai, dan untungnya babuhan nang misalnya mancari iwak piannya lah. Nah, berangkat di rumah nih mancari iwak. Niat tu dipasang. Itu tadi jalan lah, kalahnya kita tuh di niat lawan bubuhan para wali tu. Nah, handak bagawi tu niat dipasang, apa niatnya? Mencari nafkah lah, nafkah nang wajib nih, gasan maungkusi anak bini, gasan sekira jangan minta-minta lawan urang, amun ada labihan gasan basadakah. Nah, kaitu. Jadi selama pian berapa jam mulai subuh misalnya, jam 7 berangkat, nah kamarian bulik itu dihitung ibadah sepanjangan. Ayo. Jangan dikira ibadah tu nang duduk di sajadah haja mangatik tasbih, nah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nah, semingguan di sajadah kada sing keluaran, ngatik tasbih haja. Insyaallah tirabangan piring di rumah. Umanya bamamai. Habis baras sudah ya. Lah, tasbih haja kadalah ibadah tu umum. Nah, makanya disuruh ibadah, berzikirlah kepada Allah aja lah. Wadhkurullaha dzikran katsira lah. Banyak-banyak berzikir. Jadi zikir tu kada semacam subhanallah, subhanallah lisan haja kada. Lah, zikir dengan hal, dengan kelakuan ada jua. Termasuk tadi bagawi tu lah. Itu zikir dengan perbuatan tu lah, zikir dengan perbuatan. Nah, jadi dihitung berzikir pian selama begawi tu nah. Nah, berzikir sepanjangan ya. Nah, kadang-kadang kalah tu lah orang nang di rumah nih. Guru orangnya nih, alim lah, di rumah aja kadang-kadang lupa. Santai aja nih, lupa kada ingat lawan Tuhan. Pian begawi sepanjang hari dihitung berzikir. Nah, ada nang sidin nang di rumah tadi apa? Amun waktu lupa, lupa jua ai. Lah. Pertama ilmu, nah ini adabnya lah, yaitu kita mesti mengetahui apa usaha. Angin ya? Apa usaha yang kita kerjakan mesti tahu segi kebolehannya dari syarak dan tata cara yang benar dalam menjalankan pekerjaan itu. Tata cara pedagang berbeda dengan tata cara petani, juga berbeda dengan pegawai atau guru. Kan masing-masing ada ilmunya. Cuman syariatnya dulu lah, ilmunya dahulu. Ujar guru tu lah sebagian tu lah. Urang kaya di Tarim di sini lah, kada membuka toko, bedagang kecuali fikihnya ni masalah muamalat ni sudah tamat. Nah, ayo. Kada nang ada modal duit langsung bedagang, kena kada tahu kayapa cara hutang piutang, kayapa masalah gadaian, kada tahu tu kena. Lah, mesti belajar dulu. Lah, minta maaf ulun nih. Tersampaiakan nih. Nang mana mendagang tu lah mesti tahu tu, belajar ilmunya. Cara hutang behutang tu lah kadang-kadang kada sesuai lawan syariat kan. Anu jar ini barapa? Nah, bawa ha, bawa ha jar. Biar kena bawa ha jar, itu diberiakan itu kada mau tanya kada. Nah, itu lah. Nah, kena menagih mana aja bayarannya. Sorong menyuruh membawa. Bawa ha dulu aja lah. Nah, kada kaya itu kada lah. Nah, harus ada tuh. Ilmu-ilmunya dipelajari. Kemudian adab yang kedua itu niat. Nah, niat. Dalam berusaha kita harus tanamkan niat yang benar sehingga kita dapat pahala dan usaha dan pahalanya pun bisa berganda dengan sebab niat. Nah, makin banyak niat, makin banyak pahalanya. Hendaknya yang kita niatkan dalam berusaha ialah untuk menahan diri dari meminta-minta dan mengharap pemberian orang lain. Nah, ini nang utama, nah, iffah tu lah, nah, manahan diri sekira jangan minta-minta kawan orang. Lawan orang ni kawa bausaha, bausaha kawa, orangnya anum sihat haja, maminta-minta. Tu kaina di hari kiamat dibangkitkan Allah tu wajahnya kadada bakulit, kada badaging. Tangkurak haja lagi. Ayo, hakun lah pian di akhirat tuh. Ya Allah. Malihat di dunia gin lah, kada badaging, kada bakulit, bajalan tangah kartak kaya pian. Itulah. Tuh. Itulah. Apa amun dipadahi, anu, menjahut? Ulun tuh, mama tuh lah. Nah, waktu tu ada orang bapintaan, orangnya anum, dipadahi sidin. Di sidin seorang awak anum, bawa bagawi kawa. Nah, lah, dipadahi tuh, sarik orangnya. Membulikakan, nang kita dibari itu, membulikakan, anu aja. Sarik inya kada jadi. Untung jua aku bapintaan ja daripada aku mancuntan ja. Hah? Dalilnya, daripada aku mancuntan ja. La haula wala quwwata. Itu. Anu apa jawaban bepaksaan tuh. Asal kajil aja. Ya Allah. Kemudian apabila kelebihan akan kita gunakan untuk kepentingan beramal. Nah, bila ada lebih, ya Allah, rezeki ulun banyak nah hari ini. Nah, itu gasan beramal. Nah, sekira nyaman. Juga niat untuk menolong orang lain, memberi nafkah keluarga dan lain-lain. Banyak ai niatnya jadi lah. Nah, menolong orang lain nih bagus tuh lah. Nah, Allahu fi aunil abdi ma damal abdu fi auni akhih tuh lah. Nah, Allah tuh apa, akan selalu menolong hambanya selama si hamba itu menolong saudaranya. Nah, jadi amun kita niatan inilah menolong saudara, Allah nang menolongi kita kaina. Nah, mengabulkan hajat tetangga jua misalnya bakiauan basaruan, nah itu, Allah kabulkan jua hajat tuh lah. Nah, minta situ. Nah, jadi apabila dikiaui orang saruanan tuh kada nang maunting nasi haja tah. Nah, alhamdulillah haja pas banar parutku lapar. Ha, dikiaui orang. Kadalah di hati, apa itu bonus saja tuh lah. Parut lapar kanyang tuh bonus saja. Nah, niatnya tuh mengabulakan hajat orang. Nah, itulah hajat kita dikabulakan Allah jua. Nah. Ujar guru tuh lah, Pak. Kita hidup ni biar kada usah sugih jar sidin. Kada usah sugih, asal baduit haja. Kada usah sugih sidin, asal baduit. Bujur jua jar mati ulun lah. Dalam berusaha kita harus menjaga diri dari sesuatu yang haram atau syubhat. Nah, usaha kita tuh, nah, mesti dijaga daripada sesuatu yang haram. Ya, tadi teh lawan ilmu tuh lah, kadada ilmunya, yang ngaran kadada ilmu, kada tahu ai nang mana nang haram, hantup, yang nang syubhat, hantup tarus. Heeh. Riba tagawi jua hantup tarus tuh lah. Nah, walaupun riba kayanya nyaman tuh lah. Nang hutang bahutang tuh, bahutang sajuta bayarnya sajuta saratus. Bapadah badahulu, itu riba pian. Ayu asa sugih apa pun pasti habis tuh lah. Nah, pasti habis hartanya. Allah surang nang madahkan tuh lah. Nah, Allah sendiri yang menghabisakan hartanya. Nah. Jadi pang kayapa aja nang masalah hutang bahutang balabih tu aja. Nah, amun kada bapadah di muka, misalnya kada ada perjanjian, kada napa-napa, orang nang dihutangi ni paham handak mambari, itu kada apa-apa, tak tarima aja pian. Nah, ini kita misalnya orang bahutang, apa bahutang ya, kita julung. Nah, duit berapa sejuta, dihutangnya sejuta. Inya bayar kena sejuta seratus, inya nang handak 100.000 tu melabihi inya sebagai tanda terima kasih. Jangan, oh, jangan, itu kan riba aja. Kada riba, tarima aja. Orang memberi, lah, itu kada ada perjanjian kita. Kada ada. Lawan riba tu bukan melabihi duit haja, manarik manfaat tuh. Nah, misalnya lagi, anu, umpat bahutang apa aja, berapa ya sejuta tadi. Nah, jadi kita, ayuha nah aku mahutangi sejuta, asal sapuyakan hambinku, atau barisihakan rumahku, itu riba jua. Menarik manfaat. Nah, hati-hati tak lah, menarik manfaat lawan orang nang dihutangi. Bahkan di antara guru tu lah, ada guru di Tarim tuh kisah anu, kisah anu lah, kisah Habib tak. Ya sidin ni bejalan maajar ke sekolahan jauh, bejalan. Bejalan haja sing jauhan. Murid tu kan bakandaraan, basapida. Nah, jadi murid ni bakandaraan. Menyinggahi gurunya, ngaran guru nih, guru umpat kah guru jar. Sidin jangan, kada sidin. Apa beramal apa tadi mahutangi, kaya menarik manfaat tuh kayaknya kan dihukumi riba jar sidin. Hah? Padahal jauh banar tuh lawan riba tuh lah. Tapi kaya nang kan menarik manfaat lawan murid tuh, mengambil manfaat ke murid. Artinya ikhlasnya tuh dipertanyakan kena aja, ha? Lah, maajar nih secara bujur-bujur ikhlas kada handak mengambil manfaat lawan murid, ya Allah. Berat banar tuh lah. Dan yang perlu diperhatikan pula bahwa usaha jangan sampai mengganggu ibadah atau kepentingan akhirat. Nah, ini penting banar. Banyak banar usaha yang melalaiakan kesembahyang tuh lah. Misalnya begawi di kantor tuh. Jam berapa buliknya kamarian hanyar bulik. Yang apa kada bulih ke mana-mana, istirahat kada bulih. Perusahaannya dia tuh khusus perusahaannya tuh. Jadi duhur kaya apa? Tatinggal ai duhur. Kaina dikada langsung lawan asarnya. Itu kada beberkat tuh lah usahanya. Walaupun banyak gajinya. Kada beberkat tuh. Sembahyang tertinggal. Lah. Atau bagawi di hutan misalnya. Lah. Mana gak gawi di hutan. Lah, sampai waktunya di hutan gawi sembahyang. Itu hebatnya khususiat, termasuk khususiat umat Nabi Muhammad tuh lah. Di mana pun sampai waktu itu kerjakan sembahyang. Tanah tu dianggap suci. Beda dengan umat Nabi Musa. Mereka tu beribadat tempatnya khusus. Anggaplah seperti langgar nih lah, tempat khusus tuh umat terdahulu. Apabila sembahyang atau beribadat di luar pada tempat tu kada diterima. Hah? Ayo, seandainya kita tuh kada diterima, khusus di langgar aja. Kaya apa lagi lah tak? Nang mana berusaha kan? Alhamdulillah berkatnya Rasulullah tak. Nah. Banyak khususiat-khususiat umat lah, umat Nabi Muhammad ni ada khususiatnya. Kita paling pandudian umat tapi paling pandahuluan masuk surga kaina. Ha, dihiri umat terdahulu tu lah. Tadudi kita umur handap-handap pulang. Umur umatku jar Nabi antara 60 sampai 70. Umat terdahulu aja pian. Nabi Nuh tu berapa? 1000 tahun umur. Kan? Lah dakwahnya berapa? 950 tahun, tapi yang beriman berapa? 40 kah? 80 kah tuh? Sepasang-sepasang lah. Hah? Sedikit banar tuh. Umurnya panjang-panjang. Jadi apa pun usaha, usahakan jangan sampai mengganggu ke ibadat tuh lah. Ibadat apalagi nang wajib-wajibnya. Misalnya berusaha karena di bulan puasa nih, banyu semangka, mah kada kawa aku jar. Kada kawa jar sidin. Puasa nih. Kaya apa? Diusahakan banar itulah. Inya nafsu aja tak. Buktinya napa? Ada aja orang nang begawi tah, kawa aja puasa. Nah, itulah. Ulun lah arwah kai tah. Arwah kai biwak sungai. Ini sungai termasuk banyak sidin bisi biwak sungai bulan puasa. Nah, upahan ada banyak, berapa orang upahan. Apabila katahuan sidin kada puasa, tinggal sidin. Harus bagawi lawan aku sidin. Ditinggal sidin tak? Biwak sungai padahal berat banar lah. Amun kada puasa tinggal sidin. Itu pang. Jadi jangan sampai mengganggu ke ibadat lah, usaha kita. Kemudian baik i'tikad dalam berusaha, i'tikad mesti baik. Nah, yaitu selalu ingat bahwa yang memberi rezeki itu adalah Allah Subhanahu wa taala semata. Usaha hanya perantara yang diutus Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan rezeki. Nah, jadi di keyakinan di hati i'tikad nang memberi itu Allah. Nah, jangan sampai gara-gara usaha. Nah, amun kita bergantung ke usaha, pas usaha tu macet, lalu stres saya lagi. Usaha tu macet, stres, makan napa aku jar. Nah, lalu berpikir aja makan napa. Nah, sama nasi jua kalau kada ada kalau makan batu. Nasi jua dah, makan gin tunggal suapan jua, kada mau sapiring langsung. Lah. Kakanakan dalam parut ternyata ada kah biasanya lah betagih napa-napa, makan haja kalo. Makan haja tu lah, nang memberi Allah tuh. Nah, itu i'tikad di hati, tapi usaha jalan. Jangan sepanggal haja. Meyakini Allah jua nang memberi ja. Begawi kah kada kah Allah jua nang memberi. Bujuran ai memberi kematian pas aja tuh. Itulah, iya, begawi kah kada aja dapat duit ja. Memberi jua Tuhan, memberi kematian tuh mati tuh. Lah, selalu berzikir ketika melakukan usaha atau pekerjaan seperti membaca salawat, istighfar, tasbih dan lain-lainnya. Ayo pian. Lah, nah, nyaman aja nih lah. Misalnya sambil ke perumahan tuh sambil menyamprot atau napa lah, masang tampirai lukah. Sambil ya subhanallah, subhanallah atau sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad sambil bertasbih. Wah, itu luar biasa. Nah. Lagi nah, takisah anu, kisah di Tarim tarus lah, kisah pasarnya ajaib pian. Lah, rasa luar biasa udah lah. Nah, ujar Habib Ahmad bin Hasan tuh lah. Jangankan ibadat urang Tarim, gawian sehari-harinya tuh, amun ikam handak minta dalil hadis lawan Qur'annya, kubari sini. Artinya sesuai lawan sunnah Rasulullah. Ya kan? Gawiannya tuh, gawian hanyar belum ibadahnya. Gawian sehari-hari itu sesuai lawan sunnahnya Rasulullah. Nah, membuka toko bedagang, urang kada datang, ya kada apa-apa, kenapa? Quran di tangan. Nih pelanggan kadada, Quran berapa dapat? Ada pelanggan stop, juali dulu. Kadada buka pulang terus, nah, berapa dapatnya sehari? Ya kan? Nah, artinya taisi waktu urang dah. Nah, luar biasa. Alhamdulillah rahmat turun. Nah, doa yang mustajab tuh waktu hujan. Nah, jadi banyak-banyak pian berdoa di hati tuh. Nah, termasuk waktu yang mustajab itu waktu hujan. Apabila sudah yakin bahwa Dialah Al-Fattah yang membukakan apa-apa yang tertutup dan menyingkap apa-apa yang sulit dari perbahndaraannya, maka supaya mendapatkan baginya dari nama ini, hendaklah seorang hamba selalu menggantungkan pengharapan agar dibukakan dengan lisannya tutupan yang sulit-sulit. Nah, dan dimudahkan baginya apa-apa yang sulit bagi makhluk dari perkara-perkara agama dan dunia. Nah, dengan demikian maka ia akan mendapatkan bagian dari asma Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Nah, kita yakin Allah yang bernama Al-Fattah yang membuka segala kesusahan. Nah, setiap kesusahan pasti ada jalan keluarnya. "Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Orang yang takwa, takwa pang nih lah. Nah, Allah berikan itu jalan keluarnya. Nah, jadi apapun lah, ada masalah kehidupan, bawa bebulik lawan Allah. Nah, misalnya kesulitan di rumah nafkah atau bini misalnya bemamai terus, kita tahu jua. Timbul kenapa kata kena anginnya. Nah, itu, ini adalah amalan adalah guru tuh manjulung. Sidin ini kada biasa berumah tangga berapa puluh tahun, kada biasa becakut laki bini. Ayo. Nang bini kada biasa bemamai lawan laki. Nang laki kada biasa jua sarik lawan bini. Kayapa amalannya takuni? Amalannya napa gerang? Nah, ujar sidin, ujar sidin nih, setiap kali ada masalah kami di rumah tangga ada masalah, handak bamamai ni kaina dulu ditahani. Perjanjian, apabila sarik, handak sarik lawan pasangan, ambil wudu, sembahyang dulu dua rakaat, mangadu lawan Allah, "Ya Allah, laki ulun kaini nah, mudahan bagusakan apa." Sudah tuntung sembahyang, bawudu, badoa, ayu handak bamamai tasarah haja. Kira-kira tamamai lagi. Nah, itu perjanjian sudah. Sebelum bamamai, sebelum apapun masalahnya di rumah, sembahyang, bawudu, sembahyang, berdoa lawan Tuhan, adu lawan Allah dulu. Nah, hanyar lampiasakan lawan manusia. Kira-kira hilang sudah itulah. Sarik tuh hilang. Hah? Gitu tuh amalan sidin laki bini. Ya Allah, mudahan ai lah kawa ngamalakan dah. Damai di rumah pian. Kemudian, barang siapa hendak dibukakan pintu ilmu, hendaknya ia berdoa dan belajar serta memenuhi syarat-syarat dan adab bagi seorang penuntut. Nah, adab dan syarat penuntut ilmu banyak, namun sekurang-kurangnya kita mengetahui beberapa hal di sini lah. Nah, akan datang tu lah syarat-syarat menuntut ilmu. Nah, sampai di sini, wallahu a'lam bissawab. Ulun minta maaf, minta halal, minta ridha lawan sampian berataan. Kalau ada kekurangan, maka itu dari diri ulun sendiri. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat dunia dan akhirat. Allah mudahkan segala urusan kita. Allah sukseskan segala usaha kita. Allah berikan kemudahan dan Allah bukakan segala kesulitan yang ada pada diri kita. Allah sembuhkan segala penyakit kita, keluarga kita. Dan Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masuk surga bighairi hisab. Ala hadhihi niyat wa kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din, 'allimna ta'wil. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah ya arhamar rahimin. Allahumma iqdi jami'a hajatina min hajatid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka thawabal maghfirah wa tawfiq lil hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Allahumma ya muhawwilal hawali wal ahwal, hawwil ahwalana wal muslimin ila ahsanil hal ya kabiru ya muta'al. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.